Yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te le, ngaˬ hui ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ bon uiˍ ve hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ponˬ aˉ ve teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, nawˬ awˬ to suh tuˬ awˬ pon gu fanˬ taˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon suh tuˬ gu fanˬ gu taˍ hehˉ taˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ ma chi teˇ k'o lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ taˍ. Awˬ pa taw le, nawˬ suh ve k'oˆ ve law le laˇ. A shaꞈ laꞈ chi, chi hk'e taw taw a shaꞈ teꞈ daꞈ chehˇ kaꞈ, suh tuˬ ve awˬ lawn cuˬ te leh teˇ naꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve law k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn chi, teˇ g'aˇ le le awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve suh tuˬ ve awˬ lawn chi, chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi aꞈ kehˉ awˬ lawn uiˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ teˇ naꞈ hk'a dehꞈ gu fanˬ taˍ ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ, nawˬ awˬ pon lehˬ chi teˇ hkui kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon gu fanˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a miˇ taˇ suˆ awˬ pon g'a gu hehnˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ chehˇ sha tuˬ awˬ pon g'a gu fanˬ ve, miˇ taˇ suˆ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve g'a gu fanˬ ve, hpu shi g'a tuˬ ve kanˉ hk'a g'a gu ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ hk'a g'a gu fanˬ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ hk'a g'a gu ve, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ yaˇ liꞈ awˬ tuˬ ve chi beuꞈ htaˇ kaꞈ g'a gu fanˬ ve, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh kanˉ hk'a pehˍ jaˇ le. G'a te tuˬ ve, g'a gu fanˬ tuˬ ve teˇ naꞈ cuˬ te leh g'a te tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e teˇ naꞈ cuˬ te leh gu ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh gu ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ la tuˬ awˬ pon gu fanˬ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon gu fanˬ ve, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon gu fanˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, dawˇ haˍ jaˇ leh gu fanˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, ngaˬ hui ve miˇ taˇ suˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon g'a gu fanˬ cawˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ aꞈ taˍ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw taˇ hkui, mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui htaˇ kaꞈ gaˬ dawˇ nyi leh kanˉ hk'a gu leh te ve, teˇ haˉ hk'e gu maˇ peuˬ aˆ, dawˇ nyi kaꞈ maˇ peuˬ aˆ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chi taw taw gu fanˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ laˇ k'o, daꞈ ve yoˬ. G'aˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ la tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, liꞈ awˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ gu fanˬ gu te ve ceh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te gu fanˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˇ chehˇ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh gu fanˬ ve, teˇ naꞈ gu teh ve, teˇ naꞈ dawˇ nyi ve maˇ cawˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le leuˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le leuˇ k'ai chehˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ naꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ, maˇ g'a suh sheˍ htaˇ, a htuˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve mehˍ chi hk'aw, 2024 hk'awꞈ hk'awꞈ piˍ maˇ poˬ k'ai sheˍ htaˇ, bon maˍ hkawˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bon maˍ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aoˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le awˬ pon a htuˇ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ piˇ feu laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ nawˬ suh tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e taw taw gu fanˬ taˍ-oˬ le k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ maˬ haꞈ piˇ feu laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le suh ve k'oˆ ponˬ k'ai maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ suh puiˉ, ngaˬ maˇ suh taˍ sheˍ, a yehˉ te-a, a yehˉ gu lawˇ nyi-a, a sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai-oˬ le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ-ehˍ te-a, shawˉ pawˍ-ehˍ gu-a, shawˉ pawˍ-ehˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a, shawˉ pawˍ-ehˍ G'uiˬsha ca, shawˉ pawˍ-ehˍ bon lawˬ-a, shawˉ pawˍ-ehˍ hpu taˇ keu-a, shawˉ pawˍ-ehˍ iˉ kaˆ tuˬ-a, shawˉ pawˍ-ehˍ G'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ-a k'oˆ ve, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ chehˇ. Nawˬ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, teˇ hkui teˇ veˆ k'ai puiˉ ve, huiˍ k'ai puiˉ ve, suhˉ veˆ hk'e leh, teˇ mehˆ teˇ meꞈ hk'aw tiˉ mehˉ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw shawˉ pawˍ k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ te chaˇ. Nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi lehˬ yaꞈ nyi yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui gu fanˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ gu fanˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a suh tuˬ ve yoˬ. Shiˍ aꞈ htawˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ ga tiˉ te chehˇ ve, maˇ faˍ maˇ liˇ tiˉ te chehˇ ve, maˇ nawˇ maˇ hteh tiˉ te chehˇ ve, a laˇ. Chi ve lehˬ kawˆ tuˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ le. Chaw hpehꞈ kaꞈ chaw ngaw maˇ te ve, chaw hpehꞈ kaꞈ chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ ca ve, chaw hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha ca cawˇ kaꞈ g'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ ca ve, bon liˇ shiˉ liˇ maˇ ca ve, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ ga maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ nawˇ maˇ hteh te chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ tehꞈ aˬ htuˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ naꞈ hk'a dehꞈ gu fanˬ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon hkehˉ chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hkehˉ chaw nyiˇ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, kuˬ leh laˬ ve hkehˉ chaw, kuˬ piˇ leh laˬ ve hkehˉ chaw, hkehˉ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'e, maˇ kuˬ kuˬ e te leh laˬ ve hkehˉ chaw, maˇ kuˬ kuˬ e te laˬ ve hkehˉ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ ve maˇ kuˬ kuˬ e te laˬ ve hkehˉ chaw nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, laˬ leh awˬ hk'e nawˬ maˇ kuˬ a pa taw g'aꞈ k'oˬ g'a ve hkehˉ chaw teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ kuˬ kuˬ e te leh laˬ ve hkehˉ chaw teˇ ceuˬ cawˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ gaˬ la htaˇ, g'aꞈ k'oˬ maˇ g'a-oˬ. Na g'a le. Ngaˬ hui geh hkehˉ chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Kuˬ leh laˬ ve hkehˉ chaw, maˇ kuˬ leh laˬ ve hkehˉ chaw. Maˇ kuˬ kuˬ e laˬ ve hkehˉ chaw lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve k'oˆ ve nawˬ maˇ kuˬ. Nawˬ a, ngaˬ chi ngaˬ shawˉ pawˍ laˬ tehꞈ nawˬ a maˇ k'oˆ laˇ. Nawˬ kaꞈ shawˉ pawˍ laˬ tehꞈ yawˇ a maˇ kuˬ piˇ. Yawˇ kaꞈ nawˬ geh laˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. Maˇ kuˬ kuˬ e te laˬ ve hkehˉ chaw suh ve. Suh ve hkehˉ chaw chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve. Laˬ leh awˬ hk'e nawˬ haꞈ yuˬ maˇ taˇ sheˍ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˬ piˇ g'a ve hkehˉ chaw teˇ ceuˬ cawˬ ve. Maˇ taˇ k'o g'aꞈ k'oˬ piˇ g'a ve, shawˉ pawˍ k'awꞈ la k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hkehˉ chaw chi teˇ ceuˬ gaˬ la k'o lehˬ, taˇ laˬ sheˍ, maˇ taˇ sheˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yawˇ g'a la peuˬ k'oˆ lehˬ, peu-eˬ ve yoˬ le. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo suh ve awˬ lawn hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ a le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo suh ve Liꞈ hpu taw suhˍ ha pawˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, suh ve aꞈ caˉ daꞈ leh suhˍ ha pawˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ gu faˍ hkawˇ maˇ nawˇ. Shawˉ pawˍ htehˆ te k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ chi ma meuˇ a ve, shawˉ pawˍ g'a suh puiˉ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi teꞈ chaw hehˉ laˇ k'o, shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ nyi hk'aˇ hk'a sheh gu taˍ hehˉ taˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ nyi a htaˇ htaˇ, oˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ. Chaw kaꞈ a ciˉ teꞈ cha, oˇ kaꞈ a ciˉ teꞈ cha, oˇ kaꞈ a ciˉ teꞈ cha, oˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ, chaw kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ sheˍ kaꞈ chaw kaꞈ k'awꞈ te chehˇ. Ngaˬ hui ve nyi maˇ g'a gu faˍ sheˍ. Chi pa taw le, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la heˍ htaˇ, teˇ naꞈ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ kuˬ kuˬ e te leh laˬ ve hkehˉ chaw suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ law, kuˬ kaꞈ maˇ kuˬ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ le k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ dawˇ haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ htoˇ, yaˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ leh, taˇ te taˇ caˇ taˇ dawˬ tzuhˬ tawˍ k'oˆ a maˇ na htoˇ nyi chi hkui k'o k'oˆ leh le, taˇ te awˬ haiˬ taˇ te taˇ te k'oˆ k'o maˇ na, G'uiˬsha loꞈ te k'oˆ a maˇ na nyi chi hkui k'o hk'awꞈ nawˉ le k'oˆ leh, maˇ gu faˍ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ yuˬ laˬ ve, nyi ma luˬ ve teˇ ceuˬ yuˬ laˬ ve, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ yuˬ laˬ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve, nyi nawˬ teˇ naꞈ kaꞈ haˆ ca shiˍ k'oꞈ e k'oˆ maˇ na, nyi nawˬ pa taw hk'awꞈ nawˉ le nyi nawˬ pa taw k'oˆ leh miˇ taˇ suhˉ awˬ yehˬ k'a hk'aw venˇbaˆ k'awꞈ daꞈ daꞈ tawˆ, nawˬ pa taw ngaˬ pa taw k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ k'awꞈ tawˆ la ve maˇ leh puiˉ-oˬ ve, yehˬ k'a hk'aw ha maˇ ha le-oˬ le. Awˬ lawn k'o, aˆ miˬ guiˬ laˬ, aˆ tuˇ baˆ k'oˆ ve pa taw le, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve aˆ miˬ guiˬ laˬ, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ nyi ma zuhˆ ve caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ pehˍ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve hk'a biˇ yuˬ la ve le. Chi lehˬ, maˇ kuˬ kuˬ-e ve hkehˉ chaw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la htaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui gu faˍ taˍ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ g'a sho k'ai teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ceh tiˉ leh k'o, yaꞈ nyi awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e chi ceh tiˉ maˇ leh leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ a shaˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ g'a sho k'ai k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ g'a sho k'ai k'o, naˍ baꞈ teˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po k'o chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve yehˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh maˇ te ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve yehˬ hk'aw G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve, nyi kawˇ ngaˇ te. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawn ehˉ awˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve, naˍ baꞈ shehˆ, 1 Yoˇhanˬ 3 ka naˉ 2, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve co ha awˬ to hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 13, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a teˇ geh g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'oꞈ-e leh chehˇ kuiˬ gu taˍ ve k'o, chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve k'o, chehˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ lo chehˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh k'o, mvuhˇ naw Awˬ pa gu taˍ ve yehˬ bawehˇ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 21 ka naˉ awˬ hk'aw lo, suh ve maˇ cawˬ, naˬ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve, co tiꞈ ha tiꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ g'a tawˆ k'ai htaˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, nyi hk'aˇ suh kuiˬ cawˬ ve, ha lehˬ kuiˬ uiˍ jaˇ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 14 ka naˉ 13 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hkriꞈ yaˇ ve suh ve k'oˆ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve suh ve k'oˆ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Bye bye maˇ heˆ mehˍ le. Bye bye k'oˆ chi, bye bye k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ k'o leh maˇ moˍ hpaˆ daꞈ-oˬ teˇ co-e. Teˇ co-e k'oˆ bye bye k'oˆ la hpaˆ leh, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve suh ve chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ, bye bye maˇ heˆ. Hello k'oˆ ve awˬ ti k'ai ve. Hello, yaˇ paˍ, ca uiˍ laˇ, yoˬ, laˬ-oˬ laˇ, laˬ-oˬ k'oˆ leh, hello, laˬ-oˬ chaw kaˬ lo le. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hello, yaˇ paˍ gaˬ la-oˬ laˇ, haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve suh ve lehˬ, hello te laˇ ve awˬ ti, haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ cawˬ ve aˬ sheh k'oˆ k'ai-oˬ le. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve suh ve lehˬ, bye bye k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve bye bye maˇ heˆ. Hello tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ lehˬ, bye bye. Teˇ hkawˇ lehˬ, hello. Bye bye te laˇ kuiˬ awˬ leh meuˇ lo maˇ gaˬ tuˬ, hello tehꞈ k'oˆ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a gu faˍ cawˇ le. Naˍ baˬ teˇ, Roˉmaꞈ liꞈ 3:23, a shu awˬ to venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, a shu ve venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve. Naˍ baˬ shehˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ g'a haꞈ yuˬ ve. Oˇ hk'e te haꞈ yuˬ ve teˇ nyi lehˬ, nawˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw peuˬ ve chaw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw peuˬ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ g'a suh ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ suh ve leh, nyiˇ pawˆ g'a suh ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ g'a suh ve k'oˆ chi hk'aˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, awˬ pa awˬ e geh awˬ suhˍ shaˍ paw la ve, awˬ e geh paw la ve teˇ pawˆ, teˇ pawˆ ceh tiˉ paw ve, teˇ pawˆ ceh tiˉ paw ve k'o, nyiˇ pawˆ g'a suh ve. Nyiˇ pawˆ suh ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ suhˍ shaˍ teˇ pawˆ g'a suh ve, co ha teˇ pawˆ g'a suh ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ maˇ paw aˉ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh paw aˉ pa taw, co ha g'a suh ve, teˇ pawˆ paw ve chaw nyiˇ pawˆ g'a suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ paw aˉ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ g'a suh ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Awˬ e geh g'oˇ peˬ hk'aw teˇ pawˆ paw ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'aw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Awˬ ha hpu leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo paw aˉ ve G'uiˬsha yaˇ, nyiˇ pawˆ paw aˉ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ g'a suh ve, awˬ to ceh g'a suh aˉ ve, co ha hk'a peu-eˬ hehˉ lo k'oˆ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bye bye k'oˆ ve awˬ ti lo maˇ gaˬ tuˬ, hehˉ lo k'oˆ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ hpehꞈ hpehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi yonˍ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Chi awˬ hk'e g'a gu faˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn leh sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngeh chaweh awˬ leh meuˇ a yeˇ uiˍ ve shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Naˍ baˬ teˇ, k'oˆ k'ai peuˬ ve g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh g'a k'oˆ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Che peuˬ ve laꞈ sheh maˇ g'aw hk'aw kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ. G'aw hk'aw ve laꞈ sheh maˇ che sheˆ kaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ g'a sho ve yoˬ. K'ai maˇ cawˇ k'o teˇ piˍ ceh yoˬ le. Caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peuˍ ceh yoˬ. Chi pa taw, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, hpaꞈ shi tiˉ piˍ maˇ heˆ, hpaꞈ naw kaꞈ piˍ puiˉ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ-eˬ a yehˉ te-a, maˇ suh puiˉ a yehˉ te-a, caˇ tuˬ daꞈ, daꞈ suhˆ daꞈ, ngaˬ hpu shi cawˬ maˇ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ ma awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e awˬ nyi ma teˇ ma suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ kuˬ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ laiˉ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn, shaˍ hteˇ lonˉ suh leh le, co ha G'uiˬsha nawˬ oˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, ciˉ ca hto piˇ-a shaˍ. K'ai g'a paˍ teˇ hpaˍ ciˉ teꞈ tu la leh ciˉ ca hto piˇ-a k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ te peuˬ-a sheˍ kanˉ, k'awꞈ te gaˇ kaꞈ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. No, no, te tuˬ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Le hk'awꞈ nawˉ te paˍ cawˬ, nawˬ kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e le, hk'a dehꞈ gu faˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hpu cawˬ k'oˆ leh lawˇ paˇ k'oˆ leh nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˬ, ngaˬ hpu shi ciˉ a cehˇ ve, ngaˬ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ-a sheˍ law. Iˉ kaˆ tuˬ-a k'oˆ ve maˇ te-a, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Chi Yeˍsuˆ tawˇ pa te awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ, teˇ naꞈ gu faˍ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ hkehˉ caˇ pawehˇ lo g'a loꞈ-e ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a loꞈ-e ve hk'e le. Maˇ gu faˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ lehˬ, shu yehˬ miˉ dawˆ hoˆ hkehˉ caˇ pawehˇ maˇ g'a loꞈ-e ve hk'e le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo hk'awꞈ nawˉ leh ve maˇ g'a loꞈ-e ve. Chi pa taw gu faˍ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu faˍ cawˇ ve awˬ nyi lehˬ, yaꞈ nyi yoˬ le. Chi teˇ hkui yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ gu faˍ tuˬ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi lehˬ gu faˍ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o yaꞈ nyi yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te gaˇ k'o yaꞈ nyi yoˬ. Shu aꞈ caˍ piˇ gaˇ dawˇ k'o yaꞈ nyi loˬ. Shu aꞈ daꞈ ve kanˉ te piˇ gaˇ dawˇ k'o yaꞈ nyi yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon tanˇ gaˇ dawˇ k'o yaꞈ nyi yoˬ. 10 pun teˇ pun piˇ-a dawˇ leh shawˉ pawˍ-ehˍ neˉ nyi hk'awꞈ nawˉ te pa te k'oˆ le, taˇ dawˇ law chehˇ mehˍ. Nawˬ maˇ kuˬ kuˬ-ehˍ laˬ puiˉ ve hkehˉ chaw laˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ g'a teh taˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˇ la heˍ htaˇ, nawˬ daꞈ gaˇ, awˬ bon uiˍ gaˇ gu-a dawˇ k'o, chi teˇ hkui ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon gu faˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ hk'e te leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ loˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ le ngaˬ hui? Awˬ htoꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ chi hk'e g'aw te tuˬ chi pa taw, shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ ve hk'e le te leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ. Daꞈ daꞈ a shaꞈ teꞈ naˉ nyi le. Chi ve hk'a shuˍ, co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ tehꞈ dawˇ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kanˉ te gu faˍ. Chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a teꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, co co teꞈ tuˬ dawˇ leh yaꞈ nyi kanˉ g'a te ve, yaꞈ nyi g'a gu faˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkawˇ ehˍ k'a chiˇ mvuh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a bon ca ve chi awˬ te guiˇ ve maˇ heˆ. Co co g'a teꞈ tuˬ dawˇ leh yonˍ ve hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu faˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh piˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ co ha maˇ g'a suh tuˬ, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw gu faˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ naꞈ kaꞈ gu faˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.